Дулҕалаах, атааннаах мөҥүөннүүр, Ортотун баран аайы дойду Айыллын Былыргы өбүгэлэрин былыт саппыт быдан олохторугар былаҕайга улдьатар быстах оҥоһуулаах бустаройдар кэмнэригэр бэс үрэх барылаан киирэр баһа-атаҕа биллибэт байҕал күөлэбэ буолбут бастар бараммат ыраас уулаах Бардаҕыҥ аайы арыллар бииртэн биир баҕарахтаах, баараҕа үрдүк тииттэрдээх, хатыҥ чараҥ киэргэллээх, харыйа арыы мастардаах, аппа күөх тыалардаах, көҕөрөн көстөр хайалардаах, аҕыс араас арыылаах, тоҕус тумул толоонноох, хонуу-хонуу аайытын сыспай сиэллээх сырсар, сириэ буолан сириэдийбит дойдуга биир саха ыалыгар көмөлүк уотун сырдыгар ытыс таһынар ыас хараҥа түүҥҥэ кыыс оҕо кэрэтэ күн сирин көрбүт эбитэ үһү. Бүгүн күн көрдөрбүт күн күбэйэтэ айар киэн санаа хаһааныгар суохта Аммаҕа дууһалаах алгыстаах тыллаах саҥара Айталыына ааты биэрэн сылаас ити көтөҕөн сэгэнэн суулаан итин сылааныгын эмиийэмнэрин эйэҕэстик мичээрдээн бүөбэйдээн харайбыта биир биир сааһын туолуутугар биэстээх кыыс оҕо тэҥэ уолан ийэтигэр атах буолла икки сааһын туолуутугар куорсун хорохой буолбута үс сааһын туолуутугар сырбан тытыкай буолла. Төрдүс сыл комитекылын хара сотун курдук хап-хара арылхай харанан килбик-килбик түктэ көрдө. Саарба тириитин утарыта сыыйа тардан кээспит курдук сааһыламмыт хаастарын хамнатта, мичил күлүм курдук минньигэс-минньигэстик мичийдэ, тоҕус былас долгуйар суһуохтанна, томтоҕор түөстэннэ, талба тыалыы көрүннэннэ, тардыы көмүс симэхтэнэн симэнэн киэргэнэн ситэн чигилээн үүнэ тура аар хатынтан аргыый дугуйан хааман ааһан истэҕинэ аан алахчын хотун алгыстаах кыра тайталыына кыыһы айбыт аҕатын алаадьы таҥаһа оҥоһуулаата кыыс оҕо кэрэтэ киирбиэн нэрвэттэ дьиэтигэр тиийэн дьонугар кэлэн дьылҕа туһунан тойук туойан ырыа ыллаан ыпсаран кэпсээтэ Дьэ бу дьэ бу Аламай маҥан күммүн көрдөрөбүн күн күбэйиэкэм Алаһасыыр тотугар айгыраан үүнэн турар арахатын иччитэ аналакчына хотун айы дьонунан аллаах соргулаах олоҕун араҥаччы Чылыыр анал быаһан аттан суолланыйаһан биэрдэ. Алтан араҕас аттаах айталына кыыс бухатыыр буолар. Аналлааҕым туһунан айхаллаан этэ. Онон буоллар дуу айбытаар тоойон аҕакам атыр өргүттэн алтан араҕас аппын анаан аҕалан куулуҥ сикке харга ылларбат саасада хотуппат үҥү батас хайа соппот бөҕө таҕа таҥастаһа мэритэрэн тэритэрэн биэрэҥ куулуҥ Ийэлэтэр ийэкэм, аҕалатар аҕакам, соргулаах суолбар аттанар айаммар, алгыс баһа сыалаҕынан атаарыаҕыҥ. Диэн тойук туойан ырыа ыллаан ыпсарбыта эбитэ үһү. Орто дойду иччитэ аан улахчын хотун көтүрдэр тиистэрин милэтин, көрдөр харахтарын дьүккэтин, алтан араҕас аттаах Айталыына кыыс бухатыыр буолан, дьылҕалааҕын туһунан ыйан-кэрдэн биэрбитин кэннэ олоруохтара дуу, туруохтара дуу оҕолотоор оҕолорун суос-соҕотох кыыстаатар кыыстарын бэрийбитинэн бардылар. Аттанар кэмигэр аар тойон аҕата алгыс тойугун туойан атааран барда. Дьэ, бу. Билэр тиийим илэтэ Айталына кыһым суос-соҕотох Иһирдьэ киирдэхпинэ үрүҥ дьэм үрүмэччитэ Таһырдьа таҕыстахпына күннүрүгүм өрүөлэ Уол Уолан уол оҕоҕо тэҥнээҕиҥ Онно уол оҕолуу дьылҕаланан бухатыыр буолан аан аан дойдугун аймах дьоҥҥун араҥаччылыыр аналланнаҕыҥ Охтохтон охтума сүһүөхтээхтэн самныма орто туруу баран дойдуга дьонун олоҕо саргыластын туһугар саталлах сырыылан аһы аһы Ол кэннэ ийэлээх ааты кыыстаата кыыстаан суох соҕотох туллуктан уоһуттан улаатылар сүүһүттэн сыллаатылар уһун айаҥҥа атаардылар Айталыына кыыс алта араас атын миинин алаһа дьиэтиттэн ахсын алааһын кэрэтигэр аах атыҥмас аллан кытта аан соҕотох алгыстаах туна алҕаан Айталыынаҕа кэлэн алгыстаах туна алҕаан атаарбыта эбитэ үһү. Дьэ Охтоохтоон охтубакка оһолго түбэспэккэ оочурга оҕустарбакка алтаһан араҕас аттанаан айгыр силик алтыры силик дойдуну алтыры хайдах кытарытаан ача көх аластаах Аллаһа туутары быйаҥнаах атыр быйтайдуну сириэдиин аба аймаҕа аҥнаары хайдаҕына арыҕа хайаҕа албастанын тааран аһына барыбакка анньытаҕын кэбиһэр алаһа дьиэни тэбинэн аал уоту оттунан аспыты аһатан тоҥмуту ириэрэн Таахайбана тайахтаах тохтобула буолан ааҕы сүһэ тухары айгыраба толохтон тоҕу сүһэ тухары тухарыба толохтон Диэн аан алчохото аргыстаах туһунан алҕаан атаабыта эбитэ үһү, көҕүөн эмиэнэмнэнэн күүс-уох биэрбитэ эбитэ үһү. Аҕыс айыы дьаргы удаҕаттан кэлэннэр дүгүрдээн тыаһатаат көрүү-көрөн күүгүрэтэ олордулар. Домени дом, домени дом, Оксени оҕолор орто туруу дьааҕыл дойду олохтоох ыччата Айталыны бухатыыр кыыс охтохтун охтубатын одун хантан оҥоһуулаах саалахтын санныбатын түтсааха төрдө буоллун төлкө хантан төлкөлөммүт төрүт киһи буоллун дьиэн алҕаатахпыт буолунуй домени дом домени дом. Айгыраабыт орто дойдун Айталына кыыс бухатыыр, алтан араҕас аттаах Айталына кыыс бухатыыр алта сылы айанытан кэлэн иһэн арыт ардык алгыстаах тылын алҕаан, ардыгар амарах туһунан аһыныгас сүрэнэ быстыбыт ойдууту салҕаан, бүтэһик түмэ бүдүө бадаа күнэ быыл былыт сабы быраҕаллар сиргэ аллараа айдынаттара абааһы кыргыттара айыы айыы абылаан муспут үөдэн дойдула үктэн түстэ аналлаах атын арҕаһыттан түһэн ханан барыан табылбаха халлааны көрөн турдаҕына антах арҕаа диэкиттэн абааһы кыргытта айаннатан кэлэн иһэлэр эбит. Алтан ыраас аатыгынан билим билэрдэ айталыны кыз боҕотыр албасын көбүдө туруор тардалдах үсүгүлэр тытына тоҕус былаас уоннаах суон туттан туран ыһыктан кэбисэ тоҥ буорта булуктаан тымына харантаан дьэрикэһэн алтан ыраас ытыгар тиэн кэлим миинин түстэн дьиктикутары уна тыбайы сүрүн кэтэрин кытары тоҕус уулаах хаардах туура тардалар түстэтиҥ тэһэннэргэрдэх Абаһа кыргыттар алтан ардах кулунайы кыһынным дьуораҥнан сирсин силлиэрин буттартан бултаан холоруттан тардыһан өлөрсөөн бардылар. Онтон туран доҕоор, алтаар аҕас аттаах Айталына кыыс баҕатыр аҥаар илиитинэн алаах арахтаах абааһы кыыһын арбаҕар баттаҕынан эрийэ тутан элитэн кэбистэ. Онуоха туран алтыс абааһы кыыһа атаҕын күөтэмэн истэҕинэ Айталына баҕатыр кыыспыт иҥиир ситии илиитинэн баба туппу батыйатынан сарылыы түстэ. Баска садьыйдара маны көрөн барыах-кэлиэх сирин булбата. Буут биэрэн куотан истэҕинэ биһиги кыыспыт ситэ баттаан ылан быарын быһа Айыы оҕотун санааннар ааһан иһэн атаҕастыахпыт диэбиттэрэ. Ыт тэбиитин ылан ат тэбиитин биэрэн алтыа буолан абааһы кыыһын ардахтаах аллаттара миинэн аттайан ылаан аҥалаах аларыгар айманан кэллилэр. Ытаан соҥоон ырдьыгынастылар, көрөн-истэн чолоҥностулар, кэпсээн-ипсээн кэҕинэстилэр. Ыйбан, айбан, айыкыһа субуларуун суохпун тура тарда көстөр кэрэ дьүһүммүн өлбөдүттэ ыйбан, айбан, айыкыһа чочуонай соссоҕотоох атахпын тосту тэбэн кэбистэ Ыйбын, айбын, хара быарбын хаан тахсар дылы оҕуста тыммытын ылан нэһилэ куоттубут аҕалатар аҕабыт быһа абыраһа Ыйбын, айбын. Атаҕастаммыт оҕолорун истэн аллараа дойду адьарайын оламалтайа сытыйбыт, маадырыйа түспүт, суос-соҕотох атаҕар тирэнэн арҕаһын түүтүн сахсаппыт, адьарбыт айаҕын аппыт, ах баран турбут, килиэм мараа көрбүт, киҥэ-наара холлубут абааһы аймаҕын дьаабал тойонугар адьарай бөҕөҕө атаҕастаммыт аатыран, сыыҥ-сыраан субуллан хаһыытаан-ыһыытаан үҥсэн үөҕэн барбыт. Аллараа дойдум аҕа баһылыга Адьарай төрдүм, дьаабал тойоно Айбыт оҕолорум атаҕастанан кэлэн аймаатылар, кыһырдылар. Алтан араҕас аттаах Айталыына бухатыыр кыыс ачаа оҕолорбун сиргэ-буорга тэпсибит. Бэйэм даҕаны бэспин дэлбэритиэхпин, бааран сылдьабын, бардахпына сатаныы. Айыы кыыһа сылаас этин хаанын эмэн иһиэхпин, этин-сиинин ыга кууһуохпун үс нүкэн дойдуттан үөһээ күтүтэн кулу. Маны истэн баран адьарай бөҕөтүгү иһиттим диэбиттии хадахтарын дьааста, алаадыччы-малаадыччы тулатын көрүнэ, сүр үлүгэрдик хабырына туран үлүһүйэ түстэ, аһыам сиэм этэ диэн үөһээ-аллараа дьэбир кирдэҕинэн сүрдээхтик тыыммахтаата. Тугу-тугу туойҕун, ханна хоҥкуйарым буолла, хайа дойду хаппаттын хамнаттын, ханнык кыыс бухатыыры булан дьуот дьайдыҥ, аар дьаалы аар татай доҕор, аллараа дойдум ат Тааҕа арахсыспат аргыһым, баҕар эн түһээтиҥ дуу, иилэ чахчы иһиттиҥ дуу Ыйытан баран үстэ көлүҥкүлүйдэ-көлүйдэ, хараҕар айыы оҕо талтан араҕасаттаах Айталыына кыыс бухатыыр кэрэ бэйэлээх дьүһүнэ көстөн күөрэйэн ааста. Абааһы ааттааҕа дьэрэй бөҕө айыы дьонун аан алах чоҥхотуттан алгыстаах Айталыына кыыһы арҕаа халлааҥҥа тахсан олорон уоттаах хараҕынан суптура көрөн ситэн сиэри олорбут эбитэ үһү. Бу кэмҥэ барбатах балык миинин курдук бөдүө-бадаа дойдуга бөх сыыс ортотугар бастара эрэ саллайан барбах хамсыыр буолан бакыан сылдьар. Барар сирдэрэ баҕана үүтэ буолан кэлэр сирдэрэ кэлии үүтэ буолан бутулла буккулла сылдьар. Буунтуйбут айыы уолаттара Алтан алтан арҕасаттаах абааһы кыргыттараллара дойду дьонноттара албын түөкэй тылларынан албыннаан угайан куттарын сүрдэн ыспыттарын биэс үрэх эргиллэ тыллар үрүгэр чөлүгэр түһэртээбитэ эбитэ үһү. Дьэ бо дьэ бо Алдархайдах аллара дойдуттан абаһы аймаҕыттан быыһаабыт алтан араҕас аттах Айталына бухатыыр кыыска сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйабыт бу күнтэн ылата аҕыс илэх саҕалаах аан ийэ орто туру баран дойдуга олох тупсан сайдан истин Аҕыс ый ыһаарын кытта абааһы атаҕа адьарай бөҕө алаатынан арҕаа хайа диэкиттэн түһэн Айталыына кыыс бухатыыр дьүһүн ыарымсыыран аҥалана үс-мүкөндүйүттэн үөһээ көҥүллээн таһаарбакка Айталыына кыыс бухатыыр иннин ыларга ананна. Айыы дьонун диэки айаннаан иһэн Айталыына кыыс бухатыыр Адьарай Адьарай суолун быһан арҕаа хайа диэки айанната турда. Адьарай айаҕын атан күлэн, айаҕыттан араас сыттаах-сымырдаах үөн-көйүүр тохтон түстэ. Тилэх баттаһаары табайтаран сыссан барда, талыыны кыспыты арҕаа аҕай дьархай бөҕөнү сысыһынарын таһаарда, талыыны кыспыты абааһы баһын биирдэ быһа охсон кэбистэ, оттон туран доҕоор, абааһы абааһы курдук атаҕар тура түстэ, төбөм сыхчан төрүт да кыһаммата, кымаардаан да көрбөтө, күнэн алларыстаата күтүр баҕа иһин имэрийбит эриккис тоҕото үүнэн таҕыста, ааттаах Ааттаах охсуһуу күүс-күдэх эбилиммитигэр быччыҥ-быччыҥтан, иҥиир-иҥииртэн тардыстылар. Иннин диэки хаамаан илиитин өрө уунан, анараа абааһы аҕыйах аҕай баттаҕыттан харбаан ылан, хайа сиһигэр хатан турар баараҕай хаппыт маска хатаннара бырахта. Адьарай бөҕө алыс да соһуйда. Ама даҕаны Айталыына кыыс бухатыыр буолтун иһин баһаам күүстээҕин олус да сөхтө. Бэриниэ суох диэн баһын быһа илгиһиннэ. Таала кырыыланан тиистэрин килэҥнэппитигэр тиит мутуктара тосту бардылар. Тиистэрин үтү түһэн кэбистэ. Киинэ анаара холлон кубаҕа күөх сирэйиттэн көлөһүнэ саккыраан, кулук-халык туттан Айталыына кыс бухатырга аппаҥалаан кэлэн адаарыйа түстэ. Дьэ бо дьэ бо аллара дойду аптах адьарайдара арыллаһан кэлэҥҥит айыы кыһын айталыынаны атаҕаспыккытын атара үҥүбүнэн өлөҕүн буолун аһы аһы Айыы бухатыр үрүҥ уон айтыбын бухатыр кыысканабаа хаттарын арҕастарыгар олоро биэрдилэр. Айнатын сиэлэрэ аан дойдуларынан кэлэн аттан сэргэлэргэр харыйа төттөрдүлэр. Аймах бэл дьоннор айхалыы көрсүлэр. Кыргын буолан уруу тэриллэн көрбөккө көҕүлтэ тутун оонньуур ытын олохтонно. Онтон Айталыына бу Кыыс бухатыыр үс саҕан үөскэтэн, түөрт саҕан төрөтөн, биэс саҕан биһэтэн аналын толоро айгыр силик аан ийэ дойдутун томтойор туоната дьондойор саалыга дьоһун мааны буолан дьоллоохтук олорбуттара үһү.